Houʻeiki pea mo hotau kāinga. Mou hangē ko ia naʻa mou meaʻi, ko e kiʻi toenga foʻi maka ʻoku toetoe he telefoni kiʻi peseti pē 4. Koloa pē ke fakaaʻu atu ke mou meʻa mai ki he ʻOtu Kinekina. ʻOtu Kinekina eni mo e ʻEsiko Maʻafu. Mou meʻa mai pē ki ai, fakaʻofoʻofa ʻa e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pea tui ko e ngaahi ngāue lahi ia naʻe fakahoko he kāinga. Pea ʻoku meʻa mai e ʻEiki Minisitā ʻo kau ʻi he ʻaʻahi, pea ko e fakakoloa ia ki he kāinga ko ia ʻEsiko Maʻafu mo e ʻOtu Kinekina. Ko e lava mai ʻo fakahoko ʻa e ʻaʻahi. Moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai mei ʻOtu Tonga, mei he ʻEsiko Maʻafu, mou taimi eni ke mou hū mai ʻo sio mai ki homou kolo, fuoloa hoʻomou mavahe, mou mamaʻo, Reynold ʻOlofanoa. Sio mai ko e nuʻu eni. Pea ko eni ko mou meʻa mai pē ki ai. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e kolo ko eni ko Felemea. Kolo eni ko hono tala ko eni naʻe fakaava e ongo kofukofu. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea ʻe tuʻu ia ko e taimi ni, mou meaʻi mai pē. Ko e fānau tama eni ʻo Samoa eni he motu ko eni. Meʻa ko e Samoa. ʻE kau tangata he kolo ni ʻoku nau lolotonga fakakaungātāmaki he ngāue ʻa e puleʻanga, ko e kau toketā, kau tama ʻOlofanoa. Pea ko eni, ʻe fakatoetoe mai pē kiʻi foʻi maka ko eni ke faitā atu ʻaki homou ngaahi kolo, ʻe fakaʻofoʻofa homou ngāue. Mālō ʻaupito e ngāue ʻosi kia Velenga. Pea ʻe ko ia ʻoku ou meʻa mai ki ai he taimi ni, ʻe tuʻunga eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau kolo eni. Ka ʻoku ou tui ʻi he tafaʻaki fakatōhema ʻoku ʻi ai e holo ai. Pea ʻoku ou laveʻi atu ʻoku toe teuteu pē mo e kāinga ko eni ʻa ʻEsiko Maʻafu. ʻOku ou tui e kāinga ko ia ʻoku mou ʻi he ʻapi tafaʻaki fakatoʻomataʻu, ko e ʻapi ʻa e tangata ʻakapulu ko ia ʻi Nuʻusila ko Sione Lauaki. Tafaʻaki fakatoʻomataʻu ia, mou meʻa mai ki he fale papa ko eni, ʻapi ʻa e ongo mātuʻa ko ia ʻa Sione Lauaki. Motu ni foki naʻe faʻa lava mai ki ai ʻa Sione Lauaki. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi kuo ne siʻi mālōlō, ko e ʻOlopeleti Tutuku. Pea mou meʻa mai pē kāinga. ʻIa. Mou meʻa mai ʻi he tafaʻaki, mou meʻa mai ko e ʻEsiko Maʻafu eni. Ko e fuʻu ʻesi eni, toe pē fuʻu toa ʻe tolu. Ko e fuʻu toa ʻe tolu ko ia ko e ongo kofukofu ia naʻe folahi ko ē ʻi Felemea naʻe ʻahiohio. Tōmasi, ʻai hoʻo faitā ke ngali naʻa ke kai. Ko e fakapikopiko e faitā. ʻIa, falata ʻaupito. Hangē ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he holo ko ē, ʻoku lolotonga ʻi ai e kau fefine, nau siʻi teuteu, talitali ke fai ha vatu. Ko e tuʻu ko eni kāinga Felemea ko ena mou mamata mai ko ē. Ko e toe ko eni kiʻi laitā ko eni, ko e toe pē kiʻi miniti siʻi. Toe pē kiʻi miniti siʻi pea ʻosi. ʻIa. Loto vakai ʻetau vaka naʻa toka. Mālō, mālō. ʻE mātuʻa eni. Eni kuo maau e kāinga ia ʻo Esco Maʻafu, fakaʻofoʻofa ʻaupito e talitali. ʻOku ou tui ko e faʻahinga māfana eni. Kuo ʻosi hā beautiful pē e ngaahi kolo. Pea ʻEiki Minisitā eni. ʻE pehē ki he pule fakavahe. ʻI heni mo e pule fakavahe. Pea Fai mo ʻalu mo ia tangutu. ʻIa, he tuʻu ko eni, ko e kiʻi foʻi toenga maka ko eni, ko ʻene ʻosi pē, ko e ʻosi atu ʻetau laivi. ʻOku ʻiloʻi pē naʻe lahi e ngaahi motu naʻe fai ki ai e folau he ʻaho ni, pea kuo tuʻo 200 pē kiʻi foʻi maka ke tau lava kātoa pē. ʻIa. Kei mate ʻena ʻuhila nautolu. Mate ʻena ʻuhila, tuku moʻui kātoa pē nai. Kae kehe, ʻe kiʻi taimi ʻetau laivi, he ko e kai pē eni ʻoku fai eni. ʻIkai ha meʻa ia heni, mou sio mai pē ko e kai pē. Tau toki sio ʻanai. Ko e meʻa fai atu e meʻa ʻe 100 kau sio. Ko e fakafofonga minisitā mo e fakafofonga. Ko e kau ʻōfisa eni. Pea ko e kau tangata eni. Nau ʻi heni. Kau fefine, ʻoku nau ʻi he faʻahi ko ē. Pea ko e kau Misi, ko e mate atu pē ko e ʻosi ia. Mate atu pē ko e mate ia ko e ʻosi ia.